Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke arlo, ilitum Karbi Anglong pen YouTube along kachethang klong Lunkan Apuru, Share Production, labangso production pen itum prapjin pen Lunkan Lajan video ilitum langlong ita prangpo. Alunkan Lajan amen ke arlo Lipstick. To tangte pini labangso Lunkan Lajan aputhak ilitum labangso Lamajan pen nangton lang ikdonang. To tangte a video le start ikdonang. Lipstick labangso Lunkan Lajan atum cheparjan thek longpo, kachethang klong mate arje kemenei actress alangli men Sami Malin Ingtipi. Lapen labangso Lunkan Lajan atum cheparjan thek longji kachethang klong actor alangli men Prince Ronghang, alangtum aphan ilitum labangso Lunkan Lajan along alangtum cheparjan thek longpo. Lipstick labangso alunjir kelun-ik abangphu amen ke Prasenjit Killing. Lapen labangso Lunkan Lajan along kekan kethan dun abangpi amen ke Dengmir Ronghangpi. Lapen labangso Lunkan Lajan along direction dun abangphu amen ke Johnson Bey. Lapen labangso Lunkan Lajan along cameraman abangphu amen ke Basista Hanse. Lapen labangso Lunkan Lajan aphan complete producer abangpi amen ke Prima Teronpi. Lipstick labangso alunjir ke keklang arje ting ikpiklo, lasi non ke ilitum Karbi video album si thek iklongpo Share Production along. Lasi ilitum chonghong dinglo nangkelang longji aphan le. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong video mate actor actress a video lang verite, nangtum hashtag channel option sarkar pino. Pini Lamajan kelang si kangtonlo, kurvangthu.